Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি শনিবার। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। Glitteria, everyday diamonds for you. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে। হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, water complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Srangsalo kaisa pandani bisingtwi Photere Hajibari PMC school ni kwtal building nok inauguration tei Sardar Parni simi Sardar Poli thangphai khlainani bagwi Jaijuni holongthai kaijakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yakromwi. Srangsalo IPFT Central Committee ni kaisa meeting khlaijakha Agartala Shahid Bhagat Singh Youth Hostel o. Manjakha IPFT Central Committee ni achukphang Prem Kumar Reang, GS Swapan Debbarma, Vice President KK Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Salsini romwi FSBI it batani samung khlainairok sikirijakmani koktwma. Aboni bagwi srangsalo it batao samung tangnairok samung yakarwi thangnani nai tongkha. Patimung Kamalpur thanani Sanjay Bazar Five Star Brick Industrial it batao. Swkango khokjakmani 14 mobile phone tei rangchakni chain tangsa recovery khlaikha East Agartala thanani police. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa sikokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Srangsalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha West Hangkhorni SP Ramit Pathak. Srangsalo Sodor Hangkhor Committee ni luaji jakma bai khlaijakmani kokthum pandao kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarma sakha taklai bisini budget kwrwirokno swkanglai twlangnani budget. Laithani 1st February salmario Jamjuri amchini khokjakmani khungsa bike malkhungno naitugwi tikhlaikha Kakrabon thanani police. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwi sikokno arrest khlaikha Kakrabon thanani police. Phainai 5th February salmario Tipra Mothani Foundation Day no rwgwi tang bwtang yago naharkha 14 Bujong Nogor, Wakhinagar amchaini Tipra Mothani adongrok. Srangsalo koktwma thumnairokni bwskango phaiwi o kokno saklaimung rwkha Tipra Mothani bodolni ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Srangsalo kaisa pandani bisingtwi Photere Hajibari PM Shri School ni kwtal building nok inauguration tei Saidar Parni simi Sardar Poli thangphai khlainani bagwi Jaijuni holongthai kaijakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yakromwi. Jati kwthar mwswknai salni pandano chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono school ni kwtal building no inauguration khlaijakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yakromwi. A salni pandao kok sana thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha tabukni jorao rwngsrwngmungrok belai nangkukmani. Aborok uansugwino salnwi saltham swkang PRL mungwi rwngsrwngnairokni bagwi kaisa tang bwtang yago naharjakha. Abo hai kheno taklai bisini budget o bo tubujakha dalbidal naikolmung. Abo simiya hasteo dalbidal rwngsrwngnairokno swkangwi twlangnani bagwi naharjakha sep sap. এই জেলার যিনি DM and collector Shri তমাল মজুমদার মহোদয় উপস্থিত আছেন, এসপি মহোদয়া শ্রীমতী সুদাম্বিকা আর, শ্রীমতী মনিকা মালাকার প্রধান পূর্ব রথচড়া গ্রাম পঞ্চায়েতের, শ্রীমতী শেফালি সেন প্রধান পশ্চিম রথচড়া গ্রাম পঞ্চায়েত, প্রশান্ত কিলিকদার district education officer Unakoti ডিস্ট্রিক্ট, যিনি আমাদের সামনে ওনার স্বাগত ভাষণ রেখেছেন। তাছাড়াও এখানে উপস্থিত আছেন teachers in charge এই স্কুলের শ্রীমতী শুক্লা দাস মহোদয়া এবং প্রাক্তন হেডমাস্টার মশাই এখানে উপস্থিত হয়েছেন। শুনলাম কিছুদিন আগে উনি রিটায়ারমেন্টে গেছেন, শ্রী নিহারেন্দু মল্লিক মহোদয়, তাছাড়া যারা টিচার্স, যারা এখানে উপস্থিত, শিক্ষক শিক্ষিকা এবং অভিভাবকগণ এবং ছাত্রছাত্রী এবং এলাকাবাসী এবং সাংবাদিক বন্ধুরা, সবাইকে আমি আজকের এই মহতী অনুষ্ঠানে উপস্থিত থাকার জন্য হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা। আজকে একটু আগে আমরা সারদারপাড় থেকে কুমারঘাট যে পাকা সেতুর যে শিলান্যাস একটু আগে আমরা করে আসলাম, এবং এতে করে প্রায় 11 কোটি 78 লক্ষ টাকার 83 হাজারের মতো ব্যয় হবে। এবং প্রতিনিয়ত, প্রতিদিন, মানে, আপনি দেখবেন সারা ত্রিপুরাতে আমাদের যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি বারবার বলছেন যে মানুষের জন্যই আমাদের কাজ করতে হবে, এবং সমস্ত জায়গায় আমরা ইনোগ্রেশন, ভিত্তিপ্রস্তর ইত্যাদি প্রতিদিন আমাদের থাকে। সারা ত্রিপুরাতেই আমি যাচ্ছি। তো উন্নয়নের আরেক নাম হচ্ছে ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বাধীন সরকার। সেটা কিন্তু আজকে দেখতে পাচ্ছি এখানে। আজকে হাজিবাড়ি পিএমসি দ্বাদশ শ্রেণী বিদ্যালয়ের যে নতুন বিল্ডিংয়ের উদ্বোধন, আমরা দ্বার উদ্ঘাটন করলাম একটু আগে। এবং আমার কাছে যা বলা হয়েছে, পূর্ব রাতাছড়াতে হলেও এটা পশ্চিম রাতাছড়ির যারা স্টুডেন্টরা, তারাও এখানে আসেন। এবং এটা ফটিকরায়ে, এই জেলায়, ঊনকোটি জেলায়। এবং এখানে যারা মঞ্চে উপস্থিত হয়েছেন, মঞ্চের সামনে যারা উপস্থিত হয়েছেন, সবাইকে আমি আন্তরিক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন জানাচ্ছি। আমাদের মাননীয় মন্ত্রী অলরেডি বলেছেন, এরপরে একটা মেলার উদ্ঘাটন আছে, সেখানে যেতে হবে, বেশি কথা বলা যাবে না। খালি একটা কথাই বলবো যে এই যে সুদৃশ্য ভবনটি আজকে আমরা দেখলাম, ভিতরে আমি এক দুটো ক্লাস দেখলাম, যা আমি শুনলাম যে খুব অল্প সময়ের মধ্যে ঠিক সময়েই কাজটা কমপ্লিট হয়েছে। কিন্তু আমি জানি যে কাজের শেষ নেই, আরও কিছু, একটা কাজ শেষ হলেই মনে হয় আরও এই কাজটা হলে ভালো হয়। তা আমরা তো সরকার সবসময় চেষ্টা করি মানুষের যে সমস্যা সমাধানের মাধ্যমে আমরা থাকতে। আগে আমরা সরকারকে দেখতাম খালি সমস্যা সৃষ্টি করে সরকারে থাকতে, আর আমরা সমাধানের মাধ্যমে সরকারে থাকতে চাই। এবং মানুষের মুখে যদি হাসি ফোটানো যায়, তাহলে এর থেকে আত্মতৃপ্তি আর কিছু হতে পারে না। আজকে এখানে যদি আমরা শিক্ষার বিষয়ে আলোচনা করি, এখানে বিশেষ করে ছেলে মেয়েদের জন্য আমি বলবো যে কিছুদিন আগে আমি মহারানী তুলসীবতী বালিকা বিদ্যালয় আগরতলায়, সেখানে ফিজিক্যালি আমি ওখানে ছিলাম, আর ভার্চুয়ালি প্রায় 210টি স্কুলের সাথে আমি যুক্ত হয়েছিলাম এবং সেখানে একটা পাল, PAL, অর্থাৎ personalised adaptive learning, একটা নতুন বিষয় আমরা শুরু করেছি। এখন এইবারও দেখেছেন যে বাজেটের মধ্যে বারবার বলা হচ্ছে যে নতুন যে প্রযুক্তি সব বিভাগের মধ্যে যুক্ত করতে হবে, এবং প্রযুক্তি ছাড়া কিন্তু কোনো অবস্থায় আমরা সামনের দিকে এগিয়ে যেতে পারবো না। তো এটাই এরকম একটা personalised adaptive learning, পাল যেটাকে বলে, এর মধ্যে মানে যারা অনেক আছে যে ছেলে মেয়ে, যারা ছাত্রছাত্রীরা আছেন, তাদের যে রেশিও অনেক সময় দেখা যায় অনেক স্কুলে শিক্ষকের সংখ্যা কম, কিন্তু এই সিস্টেমে মানে নিজেরাই কিন্তু অনেক আনসার, এই মেকানিজমের মাধ্যমে অনেক কিছু শেখা যায়। এবারও আমরা দেখলাম যে বাজেটের মধ্যে এআই কে কিন্তু ছাড়পত্র দেওয়া হয়েছে, অর্থাৎ তার লাইসেন্স দিয়েছে, এআই এর মাধ্যমেও যদি শিক্ষা নেওয়া যায়। এবং অনেক প্রশ্ন যেগুলো জটিল, প্রশ্নের উত্তর এই সিস্টেমের মধ্যে পাওয়া যায়। এবং যেমন পাঁচটা আঙ্গুল যেমন সমান হয় না, ক্লাসের ভিতরেও এক একটা ছেলে মেয়ের এক এক রকম কিন্তু তার মানে শিক্ষা গ্রহণ করার ক্ষমতা আলাদা আলাদা। তো সবাইকে যাতে বোঝানো যায় তার জন্য এই সিস্টেম। তো আমরা চেষ্টা করছি যে এই ধরনের সিস্টেমের মাধ্যমে, সেটাকে বলে video lens and gamified method, এই অ্যাক্টিভিটির মাধ্যমে প্রশ্নে খুব সহজ সরলভাবে তার আনসার তৈরি করে যারা স্টুডেন্টরা তারা ক্লাসের মধ্যেই বসে কিন্তু সেটা দেখতে পারে। আমরা এর আগেও টিস্কোয়াফ একটা প্রকল্প আমরা শুরু করি, সেটা কি Tripura School Assessment and Assurance Framework, এবং সিবিএসই সেটাকে তৈরি করে এবং national education policy যে 2020 মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি শুরু করেছেন, সেটাকে মাথায় রেখেই এই যে বিষয়গুলো, অর্থাৎ গতানুগতিক পড়াশোনা এখন চলবে না। Abono karwibo rwngswrwngnairokno swkangwi twlangnani bagwi je scheme yago naharjakmani abono twi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha saka. Vidya Setu মডিউল 7 সপ্তাহ থেকে 9 সপ্তাহের একটা কোর্স, যারা অঙ্গনবাড়িতে আছে তারা যাতে প্রথম, আপনারা একবার ভাবুন, ক্লাস 1-এ যখন আপনারা যেতেন তখন একটা ভয়ভীতি থাকতো কি না যে আমি স্কুলে যাচ্ছি, ফার্স্ট প্রথমেই ক্লাসে গিয়ে একটা, কারণ অনেক স্ট্যাটার লোক আসে, অনেকে আছে ধনাঢ্য ব্যক্তির ছেলে মেয়েরাও আসতে পারে, অনেকে আছে অঙ্গনবাড়ির কাছ থেকেও আসতে পারে, অনেকে আছে ডাইরেক্টলি কোনো স্কুলে না গিয়ে ভর্তি হতে। তো সবাইকে যে অ্যাক্লেমেটাইজ করা, মানে তার পরিবেশের সাথে মিলানোর জন্য এই বিদ্যা সেতু মডিউল আমরা এই 7 থেকে 9 সপ্তাহে আমরা করেছি। আমরা মিশন মুকুল, যারা অঙ্গনবাড়িতে যারা পড়ান তাদেরকে, যারা টিচাররা আছেন তাদেরকে আমরা ট্রেনিং দেওয়ার ব্যবস্থা করেছি। এবং শুধু তাই নয়, তাদেরকে ছেলে মেয়েদের মাঝে মাঝে প্রাইমারি স্কুলে নিয়ে আসা, নিপুণ কর্নার একটা আমরা জাদুই পিটারা, যেটা national education policy আছে, খুব অল্প পয়সায় ওরা কাগজের বা বোর্ড এইসব ইত্যাদি দিয়ে নতুন নতুন খেলার ছলে পড়াশোনার ব্যবস্থা ইত্যাদি এগুলো করেছে। এবং দেখা গেছে এতে করে আমরা রেজাল্টও পাচ্ছি। বাইরের থেকে আমাদের যে কেন্দ্রীয় সরকারের প্রতিনিধিরা এখানে এসে তারা খুব প্রশংসা করেছে আমাদের এখানে। এবং TLM, teaching learning যে ম্যাটেরিয়াল, সেটাও তৈরি করার জন্য যেমন টিচারদেরও ট্রেনিং দেওয়া হচ্ছে এবং সেভাবে স্টুডেন্টরাও কিন্তু সেটা বানাচ্ছে। খুব খেলার ছলেই তার ক্লাসের ভিতরেই, ক্লাসের কর্নারের মধ্যে বিভিন্নভাবে, সেটা গাণিতিকই হোক, সেটা জিওগ্রাফি হোক, হিস্ট্রি হোক, খুব সুন্দরভাবে এগুলো বানানো হয়েছে। আমি বিভিন্ন জায়গায় যখন যাই, আমি এগুলো দেখি। সত্যি, এখন আমরা এইগুলো দেওয়ার পরে ছেলে মেয়েদের মধ্যে কিন্তু একটা প্রাণবন্তর একটা বিষয় সেটা চলে এসেছে। আমরা সহজ কার্যক্রম যেটা বললাম, সেটা কিন্তু ক্লাস 1 থেকে ক্লাস 8 পর্যন্ত এই কার্যক্রম আমরা রেখেছি। এইভাবে একের পর এক আমরা, এছাড়াও যারা ক্লাস 9 পড়ে আমাদের অনেকগুলো, আমরা তাদেরকে উৎসাহ দেওয়ার জন্য ক্লাস 9-এ যারা পড়ে মেয়েরা, আমরা আগামী দিনে চাই যে empowerment of women, তাদেরকে বাইসাইকেল আমরা এখন পর্যন্ত প্রায় 1,22,000-এর মতো দিয়েছি। Chief Minister Annual State Award for Academic Excellence, প্রায় 700-র উপরে শিক্ষার্থী যারা আছেন তাদেরকে আইপ্যাড এবং ট্যাব দেওয়া হয়েছে। আমরা পিএমশ্রী স্কুল, এখানে আমি দেখছি পিএমশ্রী স্কুল রূপান্তরিত হয়েছে, প্রায় 84টি এরকম বিদ্যালয় আছে, সেখানে পিএমশ্রী স্কুল যখন হয় তার আধুনিকতার সমস্ত আমি যে বিষয়গুলো বললাম সেগুলো এখানে ইনক্লুড হয়ে যায়। আমরা হাই স্কুলে প্রায় যে এবং উচ্চ মাধ্যমিকে 12টা এবং 8টা আমরা রেসপেক্টিভলি আমরা করেছি এখানে। আমাদের এখানে ম্যাথ এবং Math Talent Search Examination, Tripura Science Talent Search Examination, এই দুটো, কারণ অনেকে আছে সায়েন্সে আসতে চায় না, পড়তে চায় না। যারা ক্লাস 9-এর স্টুডেন্টরা আছেন তাদের এর মধ্যে আকৃষ্ট করার জন্য এই ধরনের আমরা প্রোগ্রাম আমরা নিয়েছি। এরকম আমরা জনজাতি অধ্যুষিত এলাকায় সেখানে আমরা প্রায় এই যে একলব্য model residential school, আমাদের সরকার আসার আগে মাত্র চারটে ছিল, আমরা এখন সেটাকে প্রায় 21টা এই একলব্য model residential school হয়েছে। এবং শুধু তাই নয়, আমি এবার দিল্লিতে গিয়ে যে তার যে ক্রাইটেরিয়া আছে, সেই ক্রাইটেরিয়া যাতে রিল্যাক্সেশন করা যায়, তার জন্য আরও 15টার দাবি করে এসেছি। আপনারা সবাই জানেন যে মেয়েদের আমরা যারা already 12 class pass করেছে, তাদেরকে 140 জন যারা মেধাবী ছাত্রীরা আছেন, তাদেরকে আমরা বিনামূল্যে, ইভেন তাদের যে লাইসেন্স থেকে আরম্ভ করে এভরিথিং বিনামূল্যে, তাদের স্কুটিও দেওয়া হয়েছে এবং এগুলোও দেওয়া হয়েছে। যারা দিব্যাঙ্গ আছে, তাদের, যারা দৃষ্টিহীন, যারা দিব্যাঙ্গ, তাদেরকেও মুখ্যমন্ত্রী স্পেশাল স্কলারশিপ আমরা দিয়েছি। অনেকে IPS, IAS, IFS এইসব হতে চায়, তো ইউপিএসসির মাধ্যমে পড়ার জন্য আমরা আর্থিকভাবে তাদের সাহায্য করছি। এখন পর্যন্ত লক্ষ্য একটা প্রকল্প আমরা শুরু করেছি, 10 জনকে আমরা হেল্প করেছি এর মধ্যে। তো এরকম অনেক যে বিষয়, pre matric scholarship, post matric scholarship জনজাতিদের মধ্যে আমরা শুরু করেছি এবং ওবিসি বা যারা পশ্চাৎপদ শ্রেণীর যারা আছেন তাদের জন্য। তো আমরা এইভাবে তো হেল্প করছি, কিন্তু মেইন উদ্দেশ্য হচ্ছে যে এই শিক্ষার মাধ্যমে শুধু পড়াশোনা করলাম, সমাজের জন্য আমি কিছু করব না, এটা যেন না হয়। এর জন্য মূল্যবোধের এবং সেই মূল্যবোধের যে শিক্ষা, সেটা কিন্তু প্রথম থেকে সেটা শুরু করা উচিত। এখানে আমার ছোট ছোট ছেলে মেয়েদের আমি বলবো, ছাত্রছাত্রীদের, যে সমাজের বিষয়ে, রাজ্যের বিষয়ে এবং দেশের জন্য মাঝে মাঝে একবার চিন্তা। Asalo Photigrai ni simi Kumarghat thangphai khlainani bagwi Monu twima sakao kwtal jaijor swnamnani holongthai kaijakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yak romwi. 11 crore 78 lakh rang swbaiwi kwtal jaijor swnamjaknani thangwi tongo. Asalni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwibo manjakha montri Tinku Roy no khobwi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo IPFT Central Committee ni kaisa meeting khlaijakha Agartala Shahid Bhagat Singh Youth Hostel o. Manjakha IPFT Central Committee ni achukphang Prem Kumar Reang, GS Swapan Debbarma, Vice President KK Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Asalo khlaijakmani meeting no twi kok sanani thangwi IPFT ni GS Swapan Debbarma sakha kwrak salo CEC ni kaisa meeting khlaijakha. Aro kainwi topic no twiwi salaijakha koklam. Abo hai kheno asalni pandano twiwi kok sanani thangwi IPFT ni GS Swapan Debbarma sakha, bwskangni chongbari no twiwi samung khlainani bagwi kaisa committee khajakha hwnwi. Election প্রত্যেকটা যে district council ni je constituency o je kaisa election ni prochar committee, pasapasi steering committee gothon khadan bagwi, tai a jagani khutinati sob bishoy songothonik je bishoy rokno amjogwi nainani bagwi protekta district wise observer chongjakkha. A observer thangwi a jaga steering committee khanai. Obo hai charta siddhanto chwng najakkha. Hingke muloto o siddhanto no saklaina bagwino chwng tini press meet khlaikha. Hambai. Je municipal corporation je khajakmani abo to ADC ni jaga naharjakai, ADC ni to sixth schedule ni kaisa ain tongo, abo provision tongo ba aborokno bahai khe ulongon khaiwi a jaga no naharwi mankha. Chwng abo bwswk kubui bwswk tatal chwng tabuk amjogwi naimani pore thoga chwng kok sagla. Bastobo abo ADC area ni naharjagwi tongkha, na agi ADC area wng tongmani abo swkangono o swkang Tristor panchayat phuru da abo gram panchayat o ri rohorjakha. A bisoi rokno ekdom officially bo condition o tong. O position no naibaiya kubui chwng abono twi bibriti rinai. Tabuk chwng swkang bariya bibriti rinai hinkhe to chwng a committee khaiya phano chukkhamo. Je karone abo bo condition o tong, chwng puila ekdom officially check up khlai naigranai, naibaimani pore chwng abo bisoino twi chwng poroborti somoyo abo sanai. O bisoino twiwi newspaper o bo rwjakha. Newspaper o bo advert saklaimung rwjakha. Jodi kebono objection tongkhai, aswk mas ni bisingo rwphaidi hinwi. Abo a je time bo period o khai tangwi mas kebo thangwi aro kok tisanai kwrwi. Bepar hinkhe tabuk ADC prosason tong tongo. Pasapasi aro Bisramganj je area tongo. Abo a jagani borok rok simi se aro abo objection, claim and objection abo attend khlainai. Pasapasi rajya sarkar bo tongo. Hinkhe prathomik bhabe ADC je area jodi village committee no jodi abo municipality tlangjagwi tongkha hinkhe official kaisa body prosason already tono tongo ADC prosason. Kaje ani kokni slai bini gurutto no besi wngnai. E khetre o IPFT alada bhabe aro thangwi jor jobordosti bini a prosason ni uporo ang thangwi kok sanani ba rajya sarkar ni uporo prosason kok sanani chini mote abo uchit ya. Abono uansugwi no chwng aphuru silent tongkha. ADC prosason tong tongwi chwng tabuk matha gami ya borok no kok saton hwnwi. Tei tabuk nukha notification nongkhorwi thangkha. Hingkhe tangwi a gotona wngkha, chwng abo tabuk already nainai. Ar jodi notification o bhul no tongkha khe bo hajar notification khlai tongthung. Chwng proyojone chwng tibro andolon, gono andolon khlai phano chwng abono rod khlainai jodi aini babe jodi accept wngya jat nongkhai. Abo hai kheno bwskangni ADC chongbarino twi koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi sakha, puila nainai seat sharing, aboni yagulo phano borok thansa khe bataiya hinkhe IPFT saichungno batainai hinwi sakha IPFT ni GS Swapan Debbarma. Already siddhanto bo najak. Borok je swpanglai tongthung bab to borokni je wngkha matter. Je chwng naio, IPFT naio, jehetu tin dol sorkar choli tongo rajya sorkaro, IPFT ni prathomik prochesta tongnai, BJP, IPFT, Tipra Motha, oro 28 ta seat tongo ADC o, nominated duita hwnkhe 30 ta. 30 ta o tinta dol jono 10 ta khlaiwi, kokni kok, example, tin dol ni kaisa jut wngthun, seat sharing wngthun, prathomik prochesta chwng abo try khlainai. Aroni bising Motha chwngno nangliya hinwi chwng bai jogajog khailiya, ba nini BJP chwngno nangya hinwi jogajog khailiya khe, aphuru chwng oino chinta nanai, IPFT election no gurutto riya, IPFT bini demand no gurutto rio. Chwng naio tinta dol ni bising jut, kebo jodi chwng bai jut wngya hwnkhe chwng IPFT single 28 ta, 28 ta lorai khlainani bagwi already chwng prostut najak. Puila election ghosona wngra thung. Election ghosona wngmani pore BJP tamo sarari, Motha tamo sarari, abono naiwi chwng bwskangni rononiti toiri khainai. Boni bagwino ang taisingo sakha je pasjon ni je chini je political coordination committee, PCC. PCC, borokno o matter no twi alochona khlainai, sob kisu khlainai. 125 Amendment Bill dagu bo pass wngya kho kwchajak, thaijing sai thangkha pass khaina bagwi andolon khaina bagwi Delhi thanani. Phiya ba nong sorik dol sai tongo je ADC o sorkar o phaimani pore 125 Amendment Bill pass khainai je protishruti rimani borok 18 rogo ba abo poro abono okhoro okhoro palon khaijaknai. Phiya ba dakhe jora khaijakya kho. Abo kaisa mwnwi kothok kok. ADC sorkar o phaikha hwnkhe 125 rinai. Haidi kok sable. 125 borok de rinai. 125 amendment rinai parliament. Nwng abo hazar public Mothano thoki tongma phano IPFT no abo thoki miya. Obo parliament se rinai, nwng boro rinai ba? Ar nwng jodi rino mankha hwnkhe nwng tabuk sorkar tong ble, tabuk ri man ble, tamo aboni bagwi ADC ni election pore wngnai sa? Tabuk bo sorkar o nwng tong ble. Abo buino thoki ton, abo IPFT no thoki maya. Pakka. Abo borok ri manya, abo bongni ektiyar already rajya sorkar bo je khlaina tongmani. Oro pass khlai rohornani. Borokno dhonyobad rio. Biplab Debni netritwe je council minister pass khlai rohorkha. Borokno chwng thank hambai rio. Aswk jorano rajya sorkar khlai mano. Baki parliament je kaham khe nwng election ni pore le nwng da rinai bo. Abo parliament se rinai. Parliament rima khe wngkhe bebo rinai. Kuno bhul truti wngkha hwnkhe jodi lenani hwnkhe abo bo condition abo chwng aro thangwi chwng nailainai. ADC chongmani rwgwi BJP, Tipra Motha jeba field o prochar khai tongo ba nokhorwi tongo, IPFT buphuru nokhornai tei IPFT jodi thaichung bachana khlai kha kai, bo kokno bwskango narwgwi aguknai election chongmani o kok kwchar. Jodi saichungno bachana nangkha hwnkhe aboni formula alada wngnai. Tabuk jehetu chwng prothom tin dolni jot ni chinta bhabna khlai agugwi tongo. Hwnkhe boni bagwino chwng abo chini rononiti IPFT bini je goti o chwng Mothano bo kunu hingraiya, BJP no bo kunu hingraiya, chwng chini goti o chwng thang tongo. Saichung jodi lorai khlaina thangkha hwnkhe jot bongo borok jodi khlaikha hwnkhe aphuru ni aphuru chwng chinta khlainai bo lama twi thangnai. Abo chwng tabuk advance chwng swkango saglak. O rajniti kok pirma o Tiprasarokni kaisa sanmung belaino kok uram uram nokhorma nugwi tongo. Roman script no twi prai maximum no tabuk rajniti basono phai tongo. Bwskango norok le Roman script no twi tamo uansugwi tong? Roman script no twi ang norokno swkango bo sakha. Abono twi jara Roman script birodhita khlaikha, jara Roman script ke niye jara birodhitai nambe othoba namche, tara kintu attohottar samil hobe. Bureau Report, Chini Khorang. Salsini romwi FSBI it batani samung khlainairok sikri jakmani koktwma. Aboni bagwi srang salo it batao samung tangnairok samung yakarwi thangnani nai tongkha. Patimung Kamalpur thanani Santir Bazar Five Star Brick Industrial it batao. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Kamalpur amchaini Santir Bazar Five Brick Industrial it batao salsini romwi khoroknwini sago mwtai hamya kolopjakmani koktwma. A patimungno nugwi paithago Biharni khoroksa ochaino tubumani koktwma. Phiyaba sikri sokro khlaijakmani thakya tei bwtharwi khibinai hinwi burasa bai sikrijago hinwi srang salo it batani samung khlainairok achomsa samung yakarwi thanani nai tongkha. Abo hai kheno aro o samung khlainairok tamo hinwi sakha khwnawi nailaino tabuk. आज बिहान, आज बिहान, कभी वो लाता, कभी वो चला रहे हैं। अबर हफ्ता में आएगा, अबर हफ्ता के बुध के आएगा, बुध का डेट दिया। करते करते आज ज्यादा स्थिति खराब हुआ, तो हम सब जा रहे हैं, इसलिए बोलना ये पैसा दे के जाओ। कहाँ जाएंगे आप? हैं? अपना गांव जाएगा, बिहार। बिहार जाएंगे? हाँ, जो हमने पैसा लिया है, अपना पैसा, जो हम चार पांच लेबर दिया है, उसका पैसा भुगतान करके जाएगा। यहाँ हिसाब करेगा, भुगतान करके हम जाएगा। यहाँ पर हम भुगतान करके जाएगा। अच्छा। जब पैसा निकास हो गया तो क्यों और जो हमारा निकास है, वो निकास ले लेगा। क्यों डरेगा? गिरता तब तो मैं डरता। मुसीबत बताओ। भूत का भय है आपका? अरे भाई नहीं है, जो भी तो मैनेजर भी साथे है, वीडियो भी बनाए हैं मैनेजर साहब भी कि किस तरह से कर रहा था। इतना बड़ा बच्चा को पाँच छह पकड़ सकते हैं। अच्छा। आठ आठ आदमी पकड़ता है उसको जब आता है तो। तब भी मेरा उसको झाड़ देता रहा है। पूरा आदमी को फेंक देता है खड़ा एकदम पूरा। बोलता है मैं फांसी लगा के मर जाएगा स्पीड में। बोलता है इसको दे दो मेरे को साथ में, मैं इसको ले जाऊंगा। वीडियो दिखा, वीडियो भी बना है, वीडियो भी दिखा। वीडियो दिखा। Yang tei khaksa phaising hinkhe patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Salima thanani police. জেলে আইছি বলতে এখানে বাট্টার যে শ্রমিকরা আছে, তারারে বলে ভূতে ধরছে। আচ্ছা। হ্যাঁ, একজনে, কয়েকজন অসুস্থ হয়ে গেছে গা, এই ধরনের তারার ইয়ে চলছে আর কি, এখান থেকে তারা যাইতো গা, এই আর কি ব্যাপার। কবে থেকে ভূতের এই আওয়াজ? এই বেশ কিছুদিন ধরে মনে হয় চলছে। এই বাট্টার নাম কি? বাট্টার নামটা? Five star bricks industry. আচ্ছা, কতদিন ধরে এই ভূতের এই ভয়টা তাদের ভিতরে জাগছে? ও, শুনতাছি বেশ কিছুদিন ধরে চলছে আর কি। এখন কি অবস্থা হয়েছে? এখন তারা এখানে থাকতো না, এই সে যাইতো গা। তো আমরা এই আর কি, তারা যাইতো গা এখান থেকে। Phiyaba patimungni kubui koktwma tamo abo police ni saitogwi naitugmani yagulono sawi manai. Haiphano a salni patimungno twiwi Kamalpur thanani Santri Bazar Five Star Brick Industrial It Bhatao nukjakha phlaka phla. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Swkango khokjakmani kaichibrwi mobile phone tei rangchakni chain tangsa recovery khlaikha East Agartala thanani police. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa sikokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Swrangsalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha West Hangkorni SP Namit Pathak. Patimungno twi salthang hangkorni SP Namit Pathak sakha, bokni thani information tongmani Rajakhona Agulini dal bidal amchaini mobile phone khokjakmani. Central Equipment Identity Register portal no samungo phwnangwi chaitogwi naitugmungo ongkhorwi khokjakmani kaichibrwi mobile phone recovery khlaijakha. Aboni logi logino Uttam Banik mungwi khoroksa sikokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Abo hai kheno Rajakhona Agulini Chandrapur amchaini simi kwmajak tongmani rangchakni chain no bo naitugwi tikhlaikha police. Swrangsalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha West Hangkorni SP Namit Pathak. पूर्व थाना है हमारा east PS में, 24 number of mobile phones जो हैं, ये हमने रिकवर करे हैं। ये मिसिंग, इनकी 6 महीने से 1 महीने पहले ये मिसिंग हुए थे। तो ये CEIR करके एक पोर्टल है, जो central equipment identity register करके एक पोर्टल है, उससे 14 मोबाइल हमने रिकवर करे हैं और बाकी जो है हमने अदर मीन से बाकी 10 mobile, total 24 mobile जो है रिकवर करे हैं। इसके अलावा एक गोल्ड चेन भी रिकवर करी है। ये एक चोरी के केस के कनेक्शन में इसकी रिकवरी करी गई है और अक्यूज्ड भी, आरोपित भी जो है हिरासत में है। ये जो सारे मोबाइल है, मिसिंग थे या हाँ, ये मिसिंग एंट्रीज हैं इनकी और जितने भी मोबाइल हैं ये 6 मंथ से लेके 1 मंथ पहले तक का मिसिंग थे और इसकी रिकवरी कराई गई है और टेक्नोलॉजी का यूज़ करके इसकी रिकवरी कराई गई है। जो चोर को पकड़ गया है और कहाँ से पकड़ गया है? ये चोर जो है ये कैलाशहर में जाके एब्सकॉन्डेड था, तो इसको जो है ईस्ट पीएस ने अभी रिसेंटली इसको अरेस्ट किया है और बाकी जो मोबाइल्स हैं वो उनके राइटफुल ओनर्स को आज हम रिटर्न कर रहे हैं। आरोपी का नाम क्या है? आरोपी का नाम जो है उत्तम बनिक। गोल्ड चेन कहाँ से चोरी हुआ था? ये जो रिकवरी हुआ है चंद्रपुर से रिकवरी हुई है। Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo khulumjak tong, abono twiwi bo chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Aboni yagulono paithago nokni nokphangrokni yago yapharjakha a mobile phone. Rajakhora Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Swrangsalo Sodor Hangkor Committee ni luachi jakma bai khlaijakmani kokthum pandao kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarma sakha, taklai bisini budget kwrwirokno swkangwi twlangnani budget. Asalni kokthum pandao kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarma sakha, hakotini Finance Minister taklai bisini budget tubumani abo kwrwi lukurokno swkangwi twlangnani tei luku hamkraini budget hinwi. Aboni bisingtwi kwbangkuk lukurokno sep sap manai hinwi. Abo hai kheno hakotor tei hasta haphangno swkangwi tlangnani hinkhe janajatirokni development belai nangkukmani. Abono naharwino swnamjakha taklai bisini budget. Budget পেশ হয়েছে। আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে ধন্যবাদ জানাই এবং অর্থমন্ত্রী সীতারমণজিকে ধন্যবাদ জানাই যে গরিব কল্যাণমুখী যে বাজেট হয়েছে আমাদের দেশের জন্য, এই বাজেট সমস্ত জনগণের কল্যাণের জন্য বাজেট হয়েছে, সুন্দর বাজেট হয়েছে। 2026-27 সালের বাজেট আমাদের এসটি সম্প্রদায়ের জন্য, শিডিউল ট্রাইব সম্প্রদায়ের জন্য কি করা হয়েছে তা স্পষ্টভাবে আমি বলবো। 2026-27 সালের বাজেট আদিবাসী সম্প্রদায়ের জন্য কি করা হয়েছে? জনকেন্দ্রিক ও অন্তর্বর্তীমূলক উন্নয়ন, আদিবাসীদের সঙ্গে সরাসরি সম্পর্কযুক্ত। এই বাজেট স্পষ্টভাবে জনকেন্দ্রিক উন্নয়ন নীতি গ্রহণ করা হয়েছে, যেখানে দরিদ্র, বঞ্চিত, পিছিয়ে থাকা জনগোষ্ঠী অগ্রাধিকার নিশ্চিত করা হয়েছে। এই গোষ্ঠীর অন্যতম প্রধান অংশ হল তালিকাভুক্ত জনজাতি, এসটি। सबका साथ सबका विकास দর্শনকে কেবল স্লোগান নয়, বরং লক্ষ্যভিত্তিক ও কার্যকর বাজেট বরাদ্দের মাধ্যমে বিস্তারিত করা হয়েছে। আদিবাসী অধ্যুষিত এলাকার জন্য গুরুত্বপূর্ণ ব্যয় খাত সব ক্ষেত্রে আলাদাভাবে। আদিবাসী শব্দটি না থাকলেও নিচের খাতগুলির সুবিধা অধিকাংশই আদিবাসীর অঞ্চলগুলিতে পৌঁছে দেওয়া। গ্রামীণ উন্নয়ন 2,73,108 কোটি টাকা। আদিবাসী জেলাগুলির বড় অংশই গ্রামীণ ও আকাঙ্ক্ষিত জেলা, এই খাতের অর্থ ব্যবহার হচ্ছে। জীবিকা সৃষ্টি, আবাসন, পানীয় জল, গ্রামীণ যোগাযোগ ব্যবস্থা উন্নয়নের, কৃষি সংশ্লিষ্ট খাত 1,62,671 কোটি। আদিবাসী জনগোষ্ঠীর জীবিকার মূল নির্ভরশীল কৃষি, বনজ উৎপাদন, মৎস্য, পশুপালনের উপর। উচ্চ মূল্যর কৃষি, মৎস্য উৎপাদন, পালন, পশুপালনে বিশেষ গুরুত্ব দেওয়া হচ্ছে, যা আদিবাসী অঞ্চলে ব্যাপকভাবে প্রচলিত। বন, মৎস্য ও ক্ষুদ্র বনজ উৎপাদিত ভিত্তিক সহায়তা, ভারতীয় মৎস্য জাহাজকে ধরা মাছকে শুল্কমুক্ত করা হচ্ছে, যা আদিবাসী ও উপকূলীয় মৎস্যজীবীদের সরাসরি উপকারে আসবে। 500টি জলাধার ও অমৃত সরোবরের সমন্বিত উন্নয়ন, অভ্যন্তরীণ মৎস্য চাষে যুক্ত বহু আদিবাসী গোষ্ঠী উপকৃত হবে। বনভিত্তিক জীবিকা সহায়তা, যেমন চন্দন কাঠ, কাজু ও কোকোনাট। Abo hai kheno aswkni kokthum pandao kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarma ADC chongbarino twiwi kok sakha. ADC o BJP haphang phaikha hinkhe kami amchaini lukurok joto kaham sep sap manai. Tamoni hinkhe kami amchaio mungsa samung khlaiya ADC haphang hinwi. ভালো প্রশ্ন করেছেন। আমাদের জনজাতিরা 35টা বছর শুধু ভূতের রাজনীতি করা হয়েছে আমাদের জনজাতিদেরকে। শিক্ষা দীক্ষা বলুন, আমাদের অর্থনৈতিক বলুন, গত দিনের যে সরকার, 35টা বছর যে সরকার, মানিক সরকার যে সরকার, জিতেন বাবু তারার যে সরকার আমাদের শোষণ করেছে, আমাদেরকে ঠকিয়েছে, ভূতের রাজনীতি করেছে। ওরা জানে যে জনজাতিরা যদি শিক্ষিত হয়, ঠকাতে পারবে না, তার জন্য ওরা আমাদের জনজাতিরা শিক্ষিত করতে দেয়নি। স্কুল বলুন, কলেজ বলুন, হোস্টেল বলুন, একলব্য বলুন, কোনো কিছু করতে দেয়নি আমাদের গ্রাম অঞ্চলে। তার জন্য এই 35 বছর আমরা জনজাতিরা অনেক পিছিয়ে গিয়েছি, অর্থনৈতিক পিছিয়ে গিয়েছি। এবং শিক্ষা দিকে পিছিয়ে গিয়েছি। আজকে মোদিজি আসার পরে আমাদের জনজাতির নর্থ ইস্টের জনজাতিদেরকে যেভাবে শিক্ষা দীক্ষা সব দিক দিয়ে আমরা এগিয়ে যাচ্ছি, তার জন্য মোদিজিকে আমি ধন্যবাদ জানাই এবং রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডাক্তার মানিক সিংকে ধন্যবাদ জানাই। কারণ উনি আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী যেভাবে চরকির মতন ঘুরছে, সব জায়গার মতন ঘুরছে আমাদের জনজাতি এরিয়ার মধ্যে। উনি জানে যে ত্রিপুরার মধ্যে যদি আমরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করতে চাই, বিকশিত ত্রিপুরা করতে চাই, যে এডিসি এরিয়াকে, ট্রাইবেলদেরকে উন্নতি করতে হবে, তারপরেই আমরা বিকশিত ত্রিপুরা করতে পারবো। তার জন্যই আজকে আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী আজকে সারা জায়গার মধ্যে আমরা কোনোদিন আমরা আগে দেখতাম না, 35 বছরের মধ্যে এই মানিক সরকার কোনোদিন আমাদের গ্রাম অঞ্চলে আমাদের জনজাতিদের সঙ্গে কথা বলতো না। আজকে আমাদের মুখ্যমন্ত্রী সব জায়গায় যায়, সব কোনায় কোনায় মধ্যে যায় আমাদের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী যে মানিক সাহাজি। উনি জানে যে জনজাতিদের যে দুঃখ কষ্ট, উনি জানে আমাদের দুঃখ কষ্ট বুঝেই বলেই আজকে আমাদের সব জায়গায় সারা ত্রিপুরার মধ্যে চরকির মতন ঘুরছে। আগামী দিন এই যে মানিক সাহাজি আমাদের জনজাতিদের কাজ করার ফলেই আজকে মানুষ দেখছে, আমরা স্বপ্ন দেখছি যে স্বপ্ন বাস্তবায়ন হচ্ছে, যে একমাত্র পারে মোদিজি পারে, একমাত্র যে পারে আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী নেতৃত্বে আমাদের ট্রাইবেলদের একটা মুক্তি দিতে পারে, আমরা অন্ধকার জগৎ থেকে আমরা আলো জগতে পৌঁছতে পারি। তার জন্য আজকে আমরা শত শত হাজার হাজার মানুষ আজকে বিভিন্ন দল ত্যাগ করে, বিভিন্ন দল ত্যাগ করে আজকে আমাদের বিজেপির মধ্যে সামিল হচ্ছে। আগামীতে বিরোধী বলতে কেউ থাকবে না, একমাত্র থাকবে শুধু বিজেপির সঙ্গে থাকবে। আমাদের জনজাতিরা বিশ্বাস করে একমাত্র পারবে, আমাদের মোদিজি পারবে, আমাদেরকে মুক্তি দিতে পারবে এবং আমাদের আলো আনতে পারবে এবং আগামী দিনে আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী পারবে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Laithani 1st February salmaro Jamjuri amchini khokjakmani khungsa bike malkhungno naitugwi tikhlaikha Kakrabon thanani police. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwi sikokno arrest khlaikha Kakrabon thanani police. Asalni patimungno twi Kakrabon thanani OC sakha, laithanai 1st February salmario Bijoy Das mungwi khoroksa borok Kakrabon Jamjuri Anando Melao phaimani yagulo khokjakmani bike malkhung. Aboni yagulo nokphang Bijoy Das Kakrabon thanao GD entry khlaimani. A patimungno twi Kakrabon thanani police tei Tulamora outpost ni twidulmung bai chaitugwi naitugmungo ongkhorwi Samol Das mungwi khoroksa sikokno arrest khlaimani. Aboni yagulono bini yago manjakha khokjakmani a bike malkhung. দেখুন, এই ফেব্রুয়ারি মাসের 1 তারিখ রাত্র আনুমানিক 8:30টার দিকে জামজুড়ি যে, জামজুড়ি আনন্দ মেলার সামনে থেকে বিজয় দাস, যার বাবার নাম হচ্ছে প্রিয়লাল দাস, ওনার বাড়ি হচ্ছে পালাটানা। তো আনন্দ মেলার সামনে উনি ওনার একটা motor bike, hero Honda super Splendor, যেটা পার্ক করে মেলা ঘুরতে যান। তো আনুমানিক আধা ঘন্টা পরে উনি মেলা ঘোরার শেষে আসেন এবং আসার পর দেখেন যে ওনার মোটর বাইকটি কে বা কারা চুরি হয়ে গেছে। তো সাবসিকুয়েন্টলি উনি আমাদের কাকরাবন পুলিশ স্টেশনে একটা কেস রেজিস্ট্রেশন করেন এবং যে কেসের নাম্বারটা হচ্ছে 10/2026 under section 305B of BNS। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা এই কেসের তদন্তভার দেওয়া হয় যে আমাদের কাকরাবন থানার অধীনে যে আউটপোস্ট রয়েছে, তুলামুড়া আউটপোস্ট, তুলামুড়া আউটপোস্টের officer in charge SI সৈয়দুদ্দিন। তো during investigation, on the basis of secret information, উনি একজনকে অ্যারেস্ট করেন, যার নাম হচ্ছে শ্যামল দাস, বাড়ি হচ্ছে দুর্গা চৌমুহনী, আমাদের কাকরাবন থানাধীন। এবং ওনাকে অ্যারেস্ট করার পরে আরও একজনের নাম বেরিয়ে আসে, যার নাম হচ্ছে সুব্রত পাটোয়ারি, বাবার নাম হচ্ছে প্রশান্ত পাটোয়ারি, দুর্গা চৌমুহনী, মারোয়ারি টিলা ওর বাড়ি। তো তারপর আমরা যে চুরি যাওয়া বাইক, যাহার নাম্বারটা হচ্ছে TR03G 7848 super Splendor, সেটা আমরা এই শ্যামল দাসের বাড়ির পেছনে একটা গভীর, মানে জঙ্গল থেকে আমরা উদ্ধার করি। কতদিনের মাথার মধ্যে আপনারা বাইকটা উদ্ধার করতে পেরেছিলেন কমপ্লেন মূলে? ওনার বাইকটা অ্যাকচুয়ালি চুরি হয়েছিল 1 তারিখ সন্ধ্যা 8:30টার দিকে এবং আমরা 3 তারিখ রাত্রেবেলায় এটা উদ্ধার করি। যে মেইন চোর ছিল, সে কি আগেও কি এমন কোনো চোরের সাথে কি জড়িত ছিল কি? এটার জন্য আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে, হ্যাঁ, ইন্টারোগেশন চলছে এবং আজ আমরা ওকে পুলিশ রিমান্ড চেয়ে মাননীয় আদালতে ফরওয়ার্ড করব। মোট কতজন এই চুরিকাণ্ডে গ্রেফতার করা হয়েছিল? এখন পর্যন্ত তো আমরা দুজনকেই আমরা অ্যারেস্ট করেছি। এবং বাইকের যে স্থিতিশীলভাবে সবকিছু কি ঠিক ছিল, না সেখান থেকে কোনো অংশ খুলে নেওয়া হয়েছিল? বাইকটা চুরি করার পরে যে বাইকের যে নাম্বার প্লেট, সামনে এবং পেছনের নাম্বার প্লেট, দুটোটার নাম্বার প্লেটই খুলে নেওয়া হয়েছিল এবং সেটাকেও আমরা উদ্ধার করি। ওইটাও ওর বাড়ির পেছনে একটা জঙ্গলের মধ্যে লুকিয়ে রেখেছিল। হ্যাঁ, yesterday night on the basis of his interrogation report, আমরা ওনার স্টেটমেন্ট অনুসারে আমরা সেই নাম্বার প্লেটগুলো আমরা উদ্ধার করি। Abai kheno a sikokno kok songphwrwngmani yagulo sai mankha, Subroto Patwari mungwi tei khoroksa borok kwrwngjak tongo hwnwi. Paithago bono arrest khlaikha Kakrabon thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Phainai 5 February salmario Tipra Mothani Foundation Day no rwgwi tang bwtang yago naharkha 14 Bujong Nogor, Wakhinagar amchaini Tipra Mothani adongrok. Srang salo koktwma thumnairokni bwskango phaiwi o kokno saklaimung rwkha Tipra Mothani bodolni ojamarok. Sangrong salo Lephungani Sachindra Debbarma Memorial Hall nogo Tipra Motha bodolni Foundation Day no rwgwi amchaini siklarokno dalbidal thwngmungni manwi khwnwi bakjaknai Tipra Motha bodolni bwkhaktwi asalni pandao narai okra wngwi manjaknai EM Runel Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Tei jotono no phung kaham puilano, tei media person no bo belai belai hambai. Tini o chwng je samung khai tonglaimani, yakheba chwng je oro tiyar khai tonglaimani, tei chwng khna chini Tipra Motha Foundation Day hinjagwi je 5 bosor kwdwkmani, abono chwng khna palaina thangwi tongo. Chini 14 Bujunogor, Wakhinagar ni bwkhak tikhe. Tai chwng kobongnai o jaga o joto lukurokno no phai manjak phaina bagwi. Tai chwng belai khe sal kotor khe khna chwng palaina thang tongo. Aboni yagulo chini oro manjak phainai chini oroni chini TTAADC ni, chini sir EM Runel Debbarma, chini PWD and RD ni minister. Tai aboni logi tei kubung adong rok bo tongnai. Chini Tipra Motha party ni tei bwkhak tei chini TWF, YTF, tei joto para ni chini amchai ni chini je constitution khlainai rok jotono borok bo manjaknai. Dam bwswkni jora rogo panda chengjaknai? Chwng khna chengnai phungni 10ta rokni simi chengnai chwng. Tei chwng bwkhak chwng mai bo charinai, aboni yagulo paite paite chwng 4ta rok nangnai. Oro kunu khna borok tabuk keyboard rok, guitar rok kunu khna oro bakjaknai da tong? Khna chwng chini TTAADC ni hoite je chini EM fund tongmani aboni twi khaibo chwng oro chini football yakheba thwngjaknai manwi, yakheba chini guitar rok, tei sound system rok koyekta tongo, tei chini fund. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন, এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, water complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Srangsalo kaisa pandani bisingtwi Photiroi Hajibari PM Shri School ni kwtal building nok inauguration tei Saidar Parni simi Sordar Poli thangpai khlainani bagwi jaijuni holongthai kaijakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yakromwi. Srangsalo IPFT Central Committee ni kaisa meeting khlaijakha Agartala Shahid Bhagat Singh Youth Hostel o. Manjakha IPFT Central Committee ni achukphang Prem Kumar Reang, GS Swapan Debbarma, Vice President KK Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Salsini romwi FSBI it batani samung khlainairok sikirijakmani koktwma. Aboni bagwi srang salo it batao samung tangnairok samung yakarwi thangnani nai tongkha. Patimung Kamalpur thanani Sanjay Bazar Five Star Brick Industrial it batao. Swkango khokjakmani 40 mobile phone tei rangchakni chain tangsa recovery khlaikha East Agartala thanani police. Abo hai kheno patimungo kwlwngjak tongnai khoroksa sikono arrest khlaikha East Agartala thanani police. Srangsalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha West Hangkhorni SP Amit Pathak. Srangsalo Sodor Hangkhor Committee ni luaji jakma bai khlaijakmani kokthum pandao kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarma sakha taklai bisini budget kwrwirokno swkangwi twlangnani budget. Laithani 1st February salmario Jamjuri amchini khokjakmani khungsa bike malkhungno naitugwi tikhlaikha Kakrabon thanani police. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwi sikokno arrest khlaikha Kakrabon thanani police. Phainai 5th February salmario Tipra Mothani Foundation Day no rwgwi tangmwtang yago naharkha 14 Bujong Nogor, Wakhinagar amchaini Tipra Mothani adongrok. Srangsalo koktwma thumnairokni bwskango phaiwi o kokno saklaimung rwkha Tipra Mothani bodolni ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai srangsalo scholarship rwjaknani sanmung tisawi Gorkha Bosti OBC Welfare Department o thangwi khadumani phunuklaikha student rok. Abo hai khe student rok kok silsamung tubukha scholarship mainani bagwi rwng swrwng thani dalbidal jwngjalo klainani nangkha. Tabuk phano rwjakya kho college fee, aboni bagwi waire waino sanmung tisajakmani yagulo phano mungsa saktharmung naharjakya hwnwi. ওয়েলফেয়ারে আজকে অনেক দিন ধরে মানে এদিকে আসা যাওয়া করতেছি, শুধু তারা আমরারে আশ্বাস দিতেছে যে আমরারে টাকাটা এর মধ্যেই দিতেছে বা ডেট দিতেছে, যে ডেটের পরে ডেট দিতেছে যে টাকাটা দিব। আমরা ওবিসি ওয়েলফেয়ারে আওয়া হচ্ছে, আমরা ওবিসি স্টুডেন্ট, আমরা বাইরে মানে কোর্স কমপ্লিট করছি। তো আমরা যে মানে ওবিসির যে স্টাইপেন্ডটা পাওয়াতে আমরা মানে যে সাধারণ ঘরে যারা আমরা বিলং করতেছি তারার লেগে খুব সুবিধা হয় এই টাকাটা পাইলে। আমি কমু যে মাননীয় মানে আমাদের শিক্ষামন্ত্রীগণ, আমরা যাই কই, আমরা সবার কাছে আমি অনুরোধ করব যে আমরা যে মানে এই টাকাটা অতি সত্বর দেওয়ার লেগা, আমরা এই টাকাটা পাইলে আমরা খুব ভালো হয়। আমরা মার্কশিট আটকে রাখছে, এই টাকাটা না দিলে মার্কশিট দেওয়া হইতো না। আর কমু যে আমরা যদি নাও না পোর্টাল, মানে আমরা যদি নাও টাকাটা থাকে ফান্ডে, তাহলে নতুন করে পোর্টালটা খোলা হয়েছে কি লেগা? নতুন করে যখন ছাত্ররা আবার ছাত্রছাত্রীরা যে নতুন করে পোর্টালটা খুলছে, তারা তো টাকাটার আশ্বাসে আমরা খুলছে। তাহলে আমরা এখন কি করা উচিত? আমরা যে 28 তারিখ ডেট দিছে, আদৌ কি টাকাটা পাবো আমরা? এটা কি কোনো মানে গ্যারান্টি আছে যে আমরা টাকাটা পাবো? 28 তারিখ পরে তো আমরা মার্চের সেশন শুরু হয়ে যাবো গা, তখন তো তারা টাকাটা মানে দিব কি দিত না, আমরা তো এটা বুঝতেছি না। তারা আমরা যদি সত্যি মানে একদম গ্যারান্টি করে দিয়ে দেয় যে আমরা 28 তারিখে টাকাটা দিব, তাহলে লিখিত দিয়ে দিলে আমরা সত্যি মানে আমরা আর এদিকে আওনের কোনো প্রয়োজন পড়ে না, আমরা আইতামও না, আমরা কোনো আন্দোলন করে না, আন্দোলনের কোনো আমরা ইচ্ছুই নেই। আমরা আন্দোলন করতে আইছি না, আমরা শুধু তার কাছে অনুরোধ করতেছি আমরা অতি সত্বর টাকাটা দিলে আমরা মানে মার্কশিটটা পাইলামো। আমরা তো, আমরা যে মানে অনেক ছাত্রছাত্রীরা আছি, তারা অনেক নিডি ফ্যামিলি থেকে বিলং করতেছে, তারা যে আইতাছে, তারা তো সাধারণত মানে এত দূর দূর থেকে আয়, টাকা খরচ হইতাছে, এই যে মানে গাড়ি ভাড়া, ট্রেন ভাড়া, মানে কত কিছু ভাবে আইতাছে, তারা কত কিছু ম্যানেজ করে আইতাছে। যেমন আমরাই সাধারণ ঘরের থেকে আমাদের 6 মাসের ওবিসি, আমরা যারা স্টুডেন্ট আছি, তারা স্কলারশিপের 6 মাস লেট। তো আমরা 6 মাস ধরে আওয়া যাওয়া করতেছি, 30 জন, 20 জন করে মাসে আইতেছি। তো এবার আমরা 2 মাসের ভিতরে আমরা পাঁচবার আইছি। তারা খালি কয় ফান্ড নাই, ফান্ড নাই, ফান্ড নাই। এখন আমরা আবার আইছি, তারা কইছে ফান্ড আছে, রিলিজ হইতেছে, তারা প্রসেসিং এ আছে। এখন প্রসেসিং এ আছে, ডেট দিতে কই, নির্দিষ্ট কোনো ডেট দেয় না। ও 28 তারিখ অবধি আছে, 28 তারিখ অবধি ওয়েট করতে। আমরা প্রতি মাসে আইতেছি, খালি তারা লাস্ট ডেটেই দেয়। জানুয়ারিতে কইছে 30 তারিখ আইবার লেগা, এই মাসে কইছে 28 তারিখ আইবার লেগা, মার্চেও কইবো আইবার লেগা, এরপরে ফাইন্যান্সিয়াল ইয়ার শেষ হয়ে যাবো, এরপরে আমরা কিছু পাইতাম না টাকা। তো আমরা 6 মাস ধরে আমরা ব্যাঙ্গালোর কলেজ থেকে আমরা বেশি প্রেশার হইতেছে, পরীক্ষা বইতে হইতেছে না, টাকা পয়সার লিগে আমার রেজাল্ট হইতেছে না, স্যাংশন হইতেছে না। সরকার সব জানে, সরকার সব জানলেও আমরা লিগে কিছু করতেছে না, 6 মাস লেট। আমরা সরকার শুধু সরকার না, শুধু মিনিস্টার থেকে ধরে, মন্ত্রী থেকে ধরে, এমএলএ সবাই জানাই নিয়েছে। অ্যাকচুয়ালি আমরা চেয়ারম্যানকে জানাইছি, তারপরে কোনো আমরা কোনো ইস্যু, সব এখানে স্টুডেন্ট, কেউ ইসে লিগে পড়তেছে না, সবাই আমরা ওবিসি পামু, আমরা স্কলারশিপ পামু দেখে আমরা পড়তেছি। অখন আমরা যদি স্কলারশিপ মাই দিলে আমরা মা বাবা করতে দেবো, আমরা middle class family student, কারণ আমরা পড়াশোনাটা কমপ্লিট করতে লাগবো। লাস্ট ইয়ারে যদি এখন টাকার সমস্যা হয় তাহলে আমরা কেমনে সার্টিফিকেট পাবো? হ্যাঁ, ডেইলি 500 টাকা দিতেছে, আমি কালকে 1000 টাকা দেওয়ার 500 টাকা আছে অ্যাকাউন্টে। তখন আমার কাছে আর 500 টাকা আছে, যাইতে লাগিয়ে দেবো গাড়ি। আমরা আইতেছি বিশালগড় থেকে, কেউ আইতেছে, কেউ ধর্মনগর থেকে, কেউ কুমারঘাট থেকে আইতেছে, কেউ মনুর থেকে আইতেছে, কেউ উদয়পুর থেকে আইতেছে। আমি আমবাসা থেকে আইছি, আমি আমবাসা সালেমা বিলং করি। Rajakhor agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Assam Sribhumi hangkorni alongnogo hangkor police ni twidulmung bai achomsa abhiyan khlaiwi naitugwi manjakha kainwi chichiko mobile phone no khobwi dalbidal hamya manwi khwnwi. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, aswk Sribhumi hangkorni SP ni twidulmung bai kaisa abhiyan khlaiwi Sribhumi hangkor alongnok bisingo kainwi chichiko mobile phone no khobwi dalbidal hamya manwi khwnwi naitugwi manjakha. Patimungno twiwi sumung kasaka, bahai khe alongnok bisingo aswk kwbangma mobile phone sokphaikha hinwi. Abai kheno patimungno twi kok sanani thangwi nangkha hinkhe alongnogo barjao tongnairokni sakao bo kwrak naikolmung rwjaknai hinwi saka hangkorni SP. যোৱাকালি ৰাতি আমাৰ গোপন সূত্ৰৰ পম খেদি শ্ৰীভূমি ডিষ্ট্ৰিক্ট জেলত আমি এটা অপাৰেশ্যন চলাওঁ। সেই অপাৰেশ্যনত আমি 29টা মোবাইল ফোন, আপোনাৰ 15টা চাৰ্জাৰ, এটা হুক্কা ষ্টেণ্ড, ব্লেডৰ বক্স আৰু আপোনাৰ চিজাৰ, যিটো আপোনাৰ কেঁচি বুলি কয়, তাৰপিছত আপোনাৰ নাইফ আৰু হেডফোন সাতটামান আমি উদ্ধাৰ কৰিব সক্ষম হৈছোঁ। আপোনালোকে কেইটা বজাত এই ইনচিডেণ্ট? আমি গোটেই অভিযানটো ষ্টাৰ্ট কৰিছিলোঁ 8:30 মানৰ পৰা আৰু 2 ঘণ্টা জুৰি আমাৰ অভিযানটো চলিছিলে। গোটেই জেলৰ গোটেইকেইটা ৱাৰ্ড আমি চোৱা হ'ল। ভাল ধৰণে গোটেইখিনি চাই মেলি আমাৰ অপাৰেশ্যনটো কনক্লুড কৰিলোঁ আমি এইখিনি গোটেই সামগ্ৰী পাই। ইয়াত আঁৰত কোন জড়িত আছে বুলি ভাবে? সেইটো আমি তদন্ত কৰিলে ভালদৰে ওলাব। আমি গোটেইখিনি বস্তু তদন্ত কৰি আছোঁ। আপোনাৰ এই কিমান দিন ধৰি এইটো চলি আছে বুলি ভাবে? বস্তু কোৱান্টিটি যথেষ্ট, 29টা মোবাইল পাইছোঁ আমি, গতিকে এইটো এটা চিন্তনীয় বিষয়। আমি ফাৰ্ডাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিলেহে একজেক্ট তথ্যটো আপোনালোকক দিব পাৰিম। Patimungno twi kwrak naikolmungni bisingtwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak sal horo Kodamtola thanani Tarakpur SS school o habwi school ni kaitham computer desktop, kaitham printer machine, mobile tab khogwi tlangkha sikokrokni bodol. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kodamtola thanani police. Aswkni patimungno twi Tarakpur SS school ni teacher in charge sawi khna rwkha swrangsal phungo school o phai nugwi mankha ICT lab ni technician room ni doga tala sobaijak. Abo hai kheno patimungni koktwma manwi thangwi sogwikha Kodamtola thanani police tei Kodamtola IS Sudhangshu Shekhar Pal. নমস্কার, আমার নাম সুজিত গোস্বামী। আমি তারাকপুর এইচএস স্কুলের teacher in charge হিসাবে আজকে আছি 3-4 বছর থেকে। তো আমাদের বিদ্যালয়ে অনেক দিন থেকে কোনো গার্ডের ব্যবস্থা না থাকার জন্য আমাদের এখানে কিন্তু স্কুলটা হাই স্কুল থেকে হঠাৎ করে higher secondary school গত বছর হয়েছে এবং সাথে সাথে আমাদের অটোমোটিভ একটা স্কিল ডেভেলপমেন্টের একটা কোর্স চালু হয়েছে, পাশাপাশি আমাদের আইসিটি ল্যাবও আছে এবং টিঙ্কারিং ল্যাবও আছে। কিন্তু হাই স্কুল থেকে higher secondary school হয়ে যাওয়ায় আমাদের রুমের কিছু শর্টেজ থাকার ফলে আমরা দুটা তিনটাই জিনিসের, অর্থাৎ যতগুলো টেকনিক্যাল এবং আইটি ল্যাবের সাথে জড়িত জিনিস, সবগুলো আমরা একই রুমে থেকে অপারেট করছিলাম। আমাদের স্কুলে নতুন কনস্ট্রাকশন চলছে, কনস্ট্রাকশন কমপ্লিট হলে আমরা ওইদিকে ট্রান্সফার করতে পারতাম। এটা গ্রিল, উপরে নিচে গ্রিল দ্বারা আবদ্ধ আছে, লোহার জানালা, লোহার দরজা লাগানো আছে। এই অবস্থায় আজকে 3-4 বছর থেকে আছে, কোনো সমস্যা হয়নি। কিন্তু গতকাল আমরাও স্কুল করে গিয়েছি, আমরা প্রতিনিয়ত স্কুলে আসছি, আমাদের ল্যাবের কোনো সমস্যা হয়নি। পাশে আমাদের সিএসসি একটা সেন্টার ছিল তারকপুর স্কুলের, তারকপুর পঞ্চায়েতের পাশে। ওইখান থেকে আজকে 6 মাস আগে হয়তো বা একটা প্রিন্টার এবং একটা ল্যাব ডেস্কটপ চুরি হয়েছে শুনেছিলাম। তো আমরা আমাদেরও উপযুক্ত ব্যবস্থা নিয়েছি যাতে আমাদের গ্রিলের ভিতরে থাকলে ওই জিনিসগুলো সংরক্ষিত থাকবে, এর জন্য আমরা একই রুমের গ্রিলের ভিতরেই রেখেছি। কিন্তু আজকে এসে হঠাৎ করে 10:30টার সময় যখন আমাদের ল্যাব টেকনিশিয়ান ভানু নোমো যখন গিয়ে ল্যাবটি খুলতে যাচ্ছে, গিয়ে দেখি হঠাৎ করে তালা ভাঙ্গা। তালা ভাঙ্গা থাকায় ও সাথে সাথে আমাদেরকে বললো, আমরাও চলে গেলাম, স্টাফ গেছি, আমি নিজেও গিয়েছি, গিয়ে দেখলাম যে আমাদের আইসিটি ল্যাবের তিনটা ডেস্কটপ, সিপিইউ সহ পুরো সেট তুলে নিয়ে গেছে। সাথে আমাদের আইসিটি ল্যাবের একটা প্রিন্টার, ভোকেশনাল ল্যাবের একটা প্রিন্টার এবং টিঙ্কারিং ল্যাবেরও একটা প্রিন্টার, এটা প্যাকড ছিল, কিন্তু ওইখান থেকেও এটা নিয়ে নিয়েছে। এবং একটা টেলিস্কোপ এবং আরও ছোটো ছোটো কিছু অ্যাক্সেসরি পার্টস আছে, এগুলোও কিছুটা মিসিং আছে। এবং ড্রিল মেশিন, পাঁচটা ড্রিল মেশিন আমাদের ছিল, এটা বাইরে বাচ্চারা সবসময় এটা দিয়েই পড়াশোনা করানো হয়, যেহেতু আমাদের ক্লাস 9, 10 এবং 11 তিনটা ক্লাসেই অটোমোটিভ সেক্টরটা চালু আছে। তো ছাত্ররাও সক্রিয়ভাবে ইনভলভ হচ্ছে, এইগুলাতে পার্টিসিপেট করছে। গত বছরও আমাদের তো রেজাল্ট ভালো হয়েছে, কিন্তু গতকালকে হঠাৎ করে এই জিনিসটা চুরি হয়ে যাওয়ায় আমরা সাথে সাথে থানাকে জানিয়েছি, থানা এসে ইনভেস্টিগেট করে গিয়েছে এবং ওই জিনিসগুলো শর্টেজ হয়ে যাওয়ায় আমাদের বাচ্চাদের বর্তমানে পড়াশোনার ক্ষেত্রে প্রচণ্ড সমস্যা হবে, যেটা আমরা কোনোভাবেই কাটিয়ে উঠতে পারবো কিনা না জানি না। তো আমি ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষকে জানিয়েছি, এখন জিডি এন্ট্রিও আমি থানাতে করব। যদি আমাদের উপযুক্ত তদন্তক্রমে কোনো না কোনো সুরাহা করা হয়, তাহলে আমাদের বাচ্চারা উপকৃত। Bureau Report, Chini Khorang. Swkango saklaijak tongmani hai kheno Agartala Municipal Corporation ni saktharmung bai kwraksal horni simi swrangsal dibor jora Rajakhora Agulini Botola amchaini simi chengwi Sokontala Road jora lama kinaro tongmani illegal phalnokrokno rosai twlangjakha. A patimungno twi swrangsalo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi AMC ni Mayor Deepak Majumdar sakha, Rajakhora Agulino naithothok khe swnamwi tisanani bagwi abohai sep sap naharjakha. Illegal phalnok lama kinaro achugwi baniya khlai tongma bai a lama twi thangphai khlainai lukurok jwngjalo khlaimani koksilsamung kasakha. Aboni bagwino o obhijan khlaijakha hwnwi. Aswk Mayor Deepak Majumdarno karwibo manjakha corporator Ratna Dottono khobwi tei kubun adongrok. Agartala পৌর নিগমের এটা ধারাবাহিক কর্মসূচি বলেন। আমরা শহরকে যানজটমুক্ত করা, শহরকে পরিচ্ছন্ন রাখা, সেই হিসেবে আমরা বিভিন্ন সময় এই ধরনের অভিযান করা হয়। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করেছি বিভিন্ন সময় অভিযানের পরেও আবার ওই ক্ষুদ্র ব্যবসায়ীরা যারা অনৈতিকভাবে ফুটপাত দখল করে, রাস্তা বেআইনিভাবে দখল করে ব্যবসা করছেন বা অন্যান্য ব্যবসায়ীরা যাকে সহযোগিতা করছেন, তাদের একটা মনোভাব থাকে যে এই রাস্তার উপর দাঁড়িয়ে ব্যবসা করা বা রাস্তা দখল করে। সেক্ষেত্রে আমাদের সরকার এবং আমাদের পৌর নিগম বা অন্যান্য দপ্তর আমরা উদ্যোগ গ্রহণ করেছি যে শহরকে যাতে পরিচ্ছন্ন রাখা যায়, যানজট মুক্ত করা যায় এবং সাধারণ মানুষ যারা শহরকে ব্যবহার করার জন্য বিভিন্ন প্রান্ত থেকে আসেন, শিক্ষা বলুন, স্বাস্থ্য বলুন, পর্যটন বলুন বা বিজনেসের ক্ষেত্রেও যারা আগরতলা শহরে বিভিন্ন কাজে আসেন, তাদের নির্দিষ্ট জায়গা পার্কিং জোনে গাড়ি রাখা বা টু হুইলার রাখা একটা সমস্যা হয়ে দাঁড়ায়। আর বেআইনিভাবে রাস্তা দখল করে ব্যবসা করে তাদের স্বাভাবিক জীবনযাত্রা বা বন্ধ হয়ে যায়, চলতে পারে না এবং গাড়ি তো চলাচল বন্ধ হয়ে যানবাহন এবং যানজট সৃষ্টি হয়, দুর্ঘটনাও ঘটে। সেই কারণে আগরতলা শহরবাসী বিভিন্ন সময় আমাদের কাছে অভিযোগ করেছিল বা তাদের সমস্যার কথা বলেছিল। সেই কারণে আমরা চিন্তা করলাম যে ধারাবাহিকভাবে এখন প্রত্যেক দিন আমরা ওই ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী বা এখানে যারা অনৈতিক ব্যবসা তাদের উপর ভরসা না রেখে, তারা গতবার কথা দিয়েছিলেন যে তার নির্দিষ্ট সময় এখান থেকে চলে যাবেন, কিন্তু দেখা যায় যে মধ্যে মধ্যে আবার নতুন করে কিছু কিছু ব্যবসায়ী রাস্তা দখল করে ব্যবসা করেন। সেখানে আমাদের একটা অভিযান শুরু হয়েছে, আজকে থেকে শুরু হয়েছে, সকাল থেকেই। আগরতলা শহর শুধু এই প্রাণকেন্দ্র নয়, সারা শহরে বিভিন্ন জায়গা, বিভিন্ন দলেশ্বর, শিবনগর, জয়নগর, রামনগর বা বরদোয়ালি বিধানসভা অন্তর্গত সমস্ত জায়গা, অলিগলিতে যেখানে বেআইনিভাবে যারা ব্যবসা করছেন তাদেরকে সরিয়ে দেওয়া হবে। বিশেষ করে আমরা দেখেছি আমাদের যে নিকাশি ব্যবস্থা কভার ড্রেনগুলি করা হয়েছিল শহরবাসীকে জল যন্ত্রণা মুক্ত করার জন্য আধুনিক বিজ্ঞানসম্মতভাবে, সেই কভার ড্রেনের উপর মানুষের এখন অস্থায়ী গ্যারেজ করে নিয়েছে অনেক বাড়ি, গাড়ির মালিকরা। তাদেরকে বলা হয়েছে, অনুরোধ করা হয়েছে, যদি না সরিয়ে নেন, আজকে রাত্রি থেকে আমরা বিভিন্ন এলাকা ভিত্তিক ট্রাফিক দপ্তর থেকে উদ্যোগ নেওয়া হবে, পরিবহন দপ্তর থেকে উদ্যোগ নেওয়া হবে, আরক্ষা দপ্তরের সহযোগিতা এবং পৌর নিগমের আমরা সবাই মিলে এই কাজটা করব, যাতে শহরবাসী স্বাচ্ছন্দ্যে শহরে আগরতলা পৌর নিগমের নাগরিক পরিষেবা গ্রহণ করতে পারেন বা আমরা দিতে পারি। সেই উদ্দেশ্যে অভিযান, আমরা টানা অভিযান রাখবো। আমরা ব্যবসায়ীদের কাছে অনুরোধ করেছি, অনৈতিকভাবে যে যার কারণে যারা ভেন্ডার লাইসেন্স আছে তাদের স্পেসিফিকেশন অনুযায়ী 6 ফুট বা 4 ফুট যে নির্দিষ্ট ভেন্ডার লাইসেন্স থাকলেই চলবে না, নির্দিষ্ট মাত্রায় ট্রলি তৈরি করতে হবে এবং সচল চাকা থাকতে হবে, যাতে রাত্রি 11টার পর এই যেখানে ব্যবসা করেন তারা সরিয়ে নিতে হবে শহর থেকে। পরের দিন সকাল 11টার পর আবার ঢুকতে হবে, ওই নির্দিষ্ট জায়গায় থাকবে, যাদের যে জায়গাটা নির্দিষ্ট করা হয়েছে। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করি ভেন্ডার লাইসেন্স ছাড়াই, অনুমোদন ছাড়াই অনেকে ব্যবসা করছে। বিভিন্ন ইউনিয়নগুলি তাদের থেকে বিভিন্নভাবে সুযোগ সুবিধা পাইয়ে দেবে নাম করে শহরের মানুষের যে অধিকার, ফুটপাত ব্যবহার করা বা রাস্তায় সুন্দরভাবে চলাচল, সেটাকে বিঘ্ন ঘটিয়ে তাদের কার্যক্রম চালিয়ে যাচ্ছে। সেদিকে আমরা কড়া পদক্ষেপ নেবো। বলবো আমি, এখানে ব্যবসায়ীরা, বড় বড় ব্যবসায়ীরা অনেক সময় দেখেছি যে তাদের মালামালগুলি কিন্তু এখানে ডিসপ্লে করার জন্য দেওয়া হয়, ছোট ছোট ব্যবসায়ীদের সুযোগ দেওয়া হয়। এবং যখন অভিযান চালানো হয়, দেখা যায় ওই ব্যবসায়ীর ঘরেই ওই জিনিসপত্র তারা লুকিয়ে রাখে। তা আমরা যেটা দেখেছি এবং আমাদের পর্যবেক্ষণে যেটা আছে, সেই ব্যবসায়ীদের বিরুদ্ধে আমরা ব্যবস্থা গ্রহণ করবো। যারা এই অনৈতিকভাবে ব্যবসা করছেন, রাস্তা বা ফুটপাত দখল করে তাদেরকে সহযোগিতা করছেন, তাদের বিরুদ্ধে তাদের ট্রেড লাইসেন্স বন্ধ করা হয়েছে। বিশেষ করে আমি শকুন্তলা রোডে আমি বলবো, এখানে দাঁড়িয়ে আছি জায়গাটা, ফুলের দোকানদাররা খুব অসহযোগিতা করেন। তারা রাস্তা দখল করে, তাদের নিজস্ব ঘর আছে। আজকে আমি বলে দিয়েছি আমাদের আধিকারিককে ফুলের দোকানের সমস্ত নাম লিস্ট বের করতে, যাতে ট্রেড লাইসেন্স বন্ধ করে দিতে, এবং যে সকল ব্যবসায়ীর ফুল রাস্তায় বিক্রি করা হয় বা রাস্তায় বিয়ের সময় বা মৌসুমে যখন রাস্তা দাঁড় করিয়ে গাড়ি সাজানো 3-4 ঘন্টা লাগিয়ে যানজট তৈরি হয় এবং দুর্ব্যবহার করে সাধারণ লোকের সঙ্গে, তাদের বিরুদ্ধে তাদের ফুলের ব্যবসাদের বন্ধ করে চিরতরে সে ব্যবস্থা গ্রহণ করার জন্য বলা হয়েছে। সার্বিকভাবে আগরতলা শহরবাসী যাতে আগরতলাকে সুন্দর ব্যবহার করতে পারে, তাদের দিকে তাকিয়ে আমাদের এই ব্যবস্থা। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Srangso Rajakhor Agulini Badarghat Matripali amchaio Fire Service State Training Center o kaisa pandani bisingtwi dalbidal Fire Service Station ni adongrokno bakjakha fire engine. Pandao manjakha Director Megha Jain. Aswkni pandao kok sanani thangwi Director Megha Jain sakha, Fire Service bedekni bwkhaktwi dalbidal Fire Service Station o rwjakha kwbangma fire engine tei boats tei nangmani manwi khwnwi. 2024 bisio hasteo nobar watwi phaimani jorao kwbangma boats biyalo nukjakha. Abono naharwino aswla abai tang bwtang naharjakha. हैं कि जो हमारा त्रिपुरा का स्टेट है, that is in zone 6, ठीक है, तो उसके कारण हमारा स्टेट काफी डिजास्टर प्रोन है। हमने पहले भी देखा है कि यहाँ पे फ्लड के इंसिडेंट्स बहुत ज्यादा रहे हैं। There have been earlier incidents of earthquake वगैरह भी रहे हैं। तो हम लोग fire and emergency services से सभी के साथ ये किट डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। ये हमारे डिजास्टर में भी हेल्प आएंगे और जितने भी फायर के इंसिडेंट्स वगैरह होते हैं, उसके कारण हमारे जितने भी स्टेशन हैं, उसको हम और स्ट्रेंथन कर रहे हैं। हम वेरियस किट्स दे रहे हैं, जैसे कि इनफ्लेमेबल बोट्स हो सकता है, आपने अभी डेमोन्स्ट्रेशन में देखा था, चेन सॉ भी दे रहे हैं। और ये जो इनफ्लेमेबल बोट्स है, they are of much use during flood situation। आपने देखा था 2024 के अराउंड जो फ्लड सिचुएशन हुआ था, उस टाइम पे हमें बोट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। तो इस तरह से वो जो हमारे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और हमारे sub divisional level पे इसका कैपेसिटी बढ़ाना चाहते हैं हम लोग, इसीलिए आज हम बहुत सारे इक्विपमेंट्स का डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। जैसे कि आप देखेंगे, हमारे वाटर बाउजर्स है, वाटर टेंडर्स है, उन सबका हम लोग सारे स्टेशंस पे मैक्सिमम हम लोग जितना कवर हो रहा है उतना डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। चेन सॉ हम सारे स्टेशंस पे दे रहे हैं और जो बड़े बड़े इक्विपमेंट्स हैं, हम सारे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में मिनिमम एक इक्विपमेंट डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, ताकि हमारा जो डिजास्टर मैनेजमेंट का सिस्टम है वो स्ट्रेंथन हो सके। Madam, your good name and designation. हाँ, मेरा नाम मेघा जैन है। I am Director of Fire Services and Emergency Services. Rajakhor agulni simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Saltham romwi kwmajak Monmala Tripura mungwi khoroksa hamjwkni mungwi missing diary khlaimani yagulo phano police ni bwkhak tei naharjakliya saktharmung hwnwi koksilsamung rwkha hamjwkni nokni bororok. Monobazar thanani Puangbari block Nothuram Para amchaini tongnai Monmala Tripura mungwi khoroksa hamjwk 1 February salmarini. Monobazar thanani Puangbari block Nothuram Para amchaini tongnai Monmala Tripura mungwi khoroksa hamjwk 1 February salmario bwsajwkni bagwi Srinagar bazaro manwi painani hwnwi ongkhormani. Phiyaba sal habwi thangmani yagulo phano nogo sogwiya wngmani bai nokni bororok Srinagar outpost o missing diary khlaimani. Phiyaba mungsa saktharmung naharjakya wngma bai paithago SP bai thangwi malaikha. Abo hai kheno borokni jwngjalno twi koktwmani bisingtwi sawi khna rwkha. Ni 1 tarikh o. 1 tarikh thamani o khobor go bo 2 tarikh thango. Oni khe borok kabo hin sago bo chwng thangka, oro thangwi basai no sungka, basai saba jota lai thamani jota maya, o lajiya de lakha laya saya hino. Waisa sago basai bo phang rani sanjak. Waisa sago kam khaio, waisa sago rang khojai sago. Oni khe bo tai saka arbo, chala de lai thaka arbo ai sago ulta pulta. Ei chuani kok si. Dekhe po kisa nai to goro phaidi thuidi thuikha hamya hamka. O buri ma bo biro kaisa sago aro. Chala lagwi thangkha po boro bo company rokno poja lagwi aro himba laiya po aro thuidi thuikha phasi jagwi thuikha na koto soloi thuikha aikhe bo sago bo o biro kaisa. Thwini thangkhai bo basa telengya tani basa telengya bo aini. Khe ang bono proshno sungkha bo thuidi thuikha hamde hamkha ano takhe sikha. Nunglai sago chalai thangjani bo takhe thwi hini ang abo sungkha bono. Ei kisa ta toi kisa gari rok hai din sarok no ain ani koi suk. Ang koto. কি নাম তোমার? Monmala. Ani Pritimala Tripura ani. আর তোমার যে হারাই গেছে ওর নাম? Monmala Tripura. ওর স্বামীর নাম কি? Dipesh Tripura. কোন জায়গা বাড়ি? Naithuram Para. Srinagar. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি শনিবার। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। Glitteria, everyday diamonds for you. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে, হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। সবাইকে নমস্কার। প্রজাতন্ত্র দিবস উপলক্ষে আমি সকল রাজ্যবাসীকে আন্তরিক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন জানাচ্ছি। আমাদের সংবিধান আমাদের গর্ব। বিশ্বের বৃহত্তম গণতান্ত্রিক দেশের নাগরিক হিসাবে আমরা আমাদের মহান সংবিধানের প্রতি শ্রদ্ধাশীল। সংবিধানের প্রতি দায়িত্বনিষ্ঠ থেকে সকল নাগরিকদেরই উচিত উন্নত দেশ ও জাতি গঠনে নিজেদেরকে নিয়োজিত করা। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজি নিউ ইন্ডিয়া গড়ে তোলার যে আহ্বান জানিয়েছেন, সেই আহ্বানকে পাথেয় করে আমরা নিউ ত্রিপুরা গড়ে তুলতে চাই। আসুন, মহান প্রজাতন্ত্র দিবসে আমরা সেই লক্ষ্যকে সফল করতে অঙ্গীকারবদ্ধ হই। জাতির এই পবিত্র দিনে আমি আমাদের দেশের দেশপ্রেমিক বীর শহীদদের স্মৃতির প্রতি শ্রদ্ধা নিবেদন করছি। সকলের উজ্জ্বল ভবিষ্যৎ ও সুখ সমৃদ্ধি কামনা করছি। Jotono khulumkha, নমস্কার, জয় হিন্দ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Hasteni joto lukurokno puilao khulumma yapharo. Chini TTAADC no prai 4.5 bosor romwi lukurok Maharajani twijulmung bai je chwng TTAADC chalok tongmano loge rwi tongbaimani bagwi jotono kha kaham tei khulumma yapharo. Belai khe hambai, chwng last 4.5 year o chwng chini TTAADC chini limited fund ni bisingo phano chwng lukurokni bagwi je samung kaham tangnani hwnwi chatiyokmani bisingo lukurok nuknai jai omo hai chwng samung tangwi mamani no nirokno sai khwna rwano. Chini industries department, chini jubokrokni income generate khainani bagwi chwng borokno 600 e-auto chwng borokno distribution khaikha, je Tiprasa bekar tongnai, jodi auto chalawi income khainai hwnwi uansuknai rokno, borokno chwng online registration khairogwi Gramin Bank bai tie up khaiwi e-auto chwng distribution rwwi rwkha. Bwskango bo chini Tipra Ham scheme bo hai chalok khaijaknai. Tipra Ham scheme ni bisingtwi no borokno low rate of interest bai, jeta phataro nwng naha hinkhe 14%, 12% omo hai khe rate of interest ma rwo. Phiyaba chini oro TTAADC o chwng guarantor bo nangya, low rate of interest bai chwng borokno rwkha only 6%. Bo hai kheno back end subsidy bo chwng borokno 75,000 rwjak. Borokni bagwi insurance bo facility tongo, jeta je auto beneficiary thwiwi thangkha hinkhe boni family o jate o recovery khainani bagwi problem wngya na twi. Bono uansugwi no chwng borokno insurance bo khai, credit insurance khai rwjak, je beneficiary thwiwi thangkha hinkhe, kunu karone accident wngwi thwi thangkha hinkhe, bo automatically recover wngwi thangnai, omo hai khe chwng khaikha. Hinkhe boni sara bo chwng khwtwng chini traditional dresses no chwng promote khainani bagwi chwng jotono sai mano, chini Tiprasa, chini Tiprajwk rok ek somoi o Agartala o thangwi rignai kanwi guri kha hinkhe sak sakno belai lachijago. Phiyaba Maharaj phaimani yagulo chwng chini Tiprasani traditional dress no chwng jebabe promote khainani bagwi chatiyok kha, omo tabuk sudu chini Tiprasani bisingo simi ya. Buini kubuni dophani bwrwi rokbo chini rignai no, risa no kanwi mwchangjagwi ma tongjak bai kha. Omo Maharaj ni uansukmung bai no possible wngo. Hinkhe chwng joto ADC village o no equal portion khaiwi chini rignai swnamnani bagwi khwtwng bakha, ulo bo continue tongnai. Bahai kheno chini health sector o, health sector o chini limited fund jotono sai mano. Phiyaba chwng hospital chwng tabuk tang tongo, tabukni modernized hospital almost painani phaising thang tongo, 150 bedded hospital. complete wng thangnai. Sak ham chini bagwi belai khe chini Tripura hai hasteo bebostha kaham khainani nango, bono sak tharwino, bono nahorwino sak hamno chwng nojor rwkha. Haikhe hospital chwng kaisa kaham swnamnani chini imang, bubagrani imang, omo fulfill wngna nai tongo. Bo hai kheno chwng mobile medical unit, jeta kami amchaini lukurok healthcare ni beparo mungsa saimaya, borokno chwng healthcare facility tei awareness rwnani bagwi mobile medical unit chwng soita chalok khaiwi hasteni thung amchaio borokno medical test, check up khairwi almost mane 6000 ni above lukurokno chwng medical free check up khaikha. Bo hai kheno operation bo haino last 2 year o free operation chwng oroni o chini Kherengbar hospital o khairwi kom se kom 2000 ni above chwng operation pairokha, nini gallbladder stone hondi, nini tamo swnai tumor hondi, bahairok belai kirma singsa rugirok operation khaijagwi success wngwi thangbaikha. Bahai kheno chwng tamo swnai chikon chikon mane chini bikra family tongnai bahairokno masing jorao ri kutung blanket chwng borokno blanket bo chwng distribution khaikha. Hingkhe omo hai kheno chini Industries Department, Tribal Welfare Department, omo hai khe jotono janja department ni chwng yapri sewi khaimani hai khe Education Department o bo chwng B.Ed training rwnani bagwi bosor brumno chwng 25 jona, 25 jona chwng B.Ed training ni sponsorship bo rwui tongo borokno. Tar bwskango bo rwjagwi tongnai, rwjagwi no thangnai, omo hai khe scheme swnamjak, jate chini Tiprasa je tamo swnai B.Ed porinani scope manya, donation roi manya, rang kolokya, omo hai tongnai rok, borokni je mane low income group rokno chwng selection khaiwi borokno chini Education Department ni hoite ICFAI hai tei onyaino jagao chwng sponsor rwui borokno pori rwui tongmani, bo bo chini oro omo yapri sejak. Thik bahai kheno Khumpui school chwng jotono sai mano aswk agini salo Khumpui school aswk demand kwrwi. Phiya ba chwng Tipra Motha Maharaj netrite phaimani yagulo Khumpui school belai demand barwi thangkha. Hostel ni intake capacity onek kwbang barirwi ma thangkha. Agi jeta girls 200, boys 200 khe tongmani, chwng phaimani yagulono borokno intake capacity barirwi hostel o bo chwng 750 jona intake capacity barirwi borokno facility rwui tongkha. Hinkhe chini bikra rok thik ase, paharni borok rok joto lekha porinani bagwi aswk sep maya phano chwng Khumpui hai hostel chwng create khaiwi sujuk rwnani chatiyok kha. Thik bahai khe chini PWD department ni hoite chwng chini Niti Ayog ni fund chwng phaiphro bisi bangya 10 crore tongmani, bo bai chwng bono bo sub zonal 10ta sub zonal office chwng construction khaikha. Almost 10ta construction khaimani o satta almost chwng inauguration khai paikha, bad baki tabok bo inauguration khaimani ready tongo, koyek dino chwng bono inauguration khainai. O sport ni jagao chwng last 2 year chwng TTAADC Super League khaikha. Super League khaiwi chini chwrairokno, especially young generation rok jara football bai thwng tongnairokno, borokno promote khainani bagwi je chwng chatiyokmani omo success wngkha. Tripura hasteo omo hai khe puila chini TTAADC o no event kotor khaiwi chwng TTAADC Super League khailai mankha. Boni yagulo chwng TTAADC ni ICA department bai chwng Tipra Idol khailaiwi jara rwchanai mwsanai borokno promote khainani bagwi Tipra Idol chwng songsalaikha. Tipra Idol ni bisingo chini rwchanai rok hachugo tongnai, konamao tongnai porjonto jara sijakya je chini chwrai talent tongnai rokno, borokno naitugwi tobonai hwnwi saktharwi chwng Tipra Idol khaimani. Borokno chwng last 2 year nukha, borok je first, second, third mai thangnai rok tabukbo borokni career swnamani opportunity manwi tongo. Jaga jagao program hwnkhe borok invite khaijagwi rwchabwi, public ni bwskango khwnarogwi borokni career no swnamnani bagwi career agogwi tongo, omo chwng nukha. Hwnkhe chwng bahai kheno culture, Tiprasani rich culture no chwng promote khainani bagwi London hai hasteo global stage o chwng represent khairwi mankha. Jeta Maharajani saktharmung, Maharajani chatiyokmung, boni uansukmung je hasteni lukurok uansugwi maya je salsa London hai jagao chini Tiprasa rok performance khaiwi chini culture no phunugwi manai hwnwi. Chwng jotono sai mano chini Tiprasani rule khaijak kwrwini bagwi taxation wngthung, nini jekono administrative function khaini wngthung, onek problem chini TTAADC chwng phaimani swkang nukjagwi tongo. Jeta chwng bono bill rok bo swnamkha, chini land use bill chwng swnawi pass khaikha, nini taxation ni bill chwng swnawi pass khai rohorkha. Chini teibo ADC village committee ni chwng amendment pass khai rohorkha, jeta ADC village election wngkha hinkhe vote wngo chini ADC amchaio, kintu counting hall wngo nini ADC baire non ADC area o. Hinkhe onek somoi o chini Tiprasa ni dominate area wngya hinkhe aro jaga o dispute wngo, nini kok banglaio. Hani bagwi chwng TTAADC uansuk kha, jehetu ADC village committee mane chini Tiprasa ni bagwi se hinkhe Tiprasa ni bisingo no amchai bisingo no lekhawani bo wngthung. Hai hwnwi chwng Tiprasa amchaio vote lekhanani, counting hall khainani, bohai rok ma khainai hwnwi bohai bill rok bo chwng swnawi pass khaikha. Tei bahai kheno chini ICA department tei tourism department ni chwng miliwi chini culture, chini historical monument rok chwng kwbangma identity belai protection khaini nango hinwi uansugwi no chwng jaga jaga o chini Maharaja Bir Bikram nini tamo hwnai SD Barman bahai statue rok chwng swnawi chini Khumulwng Park o bo tabuk swnamjak tongo. Oro lama rok bo chini Khumulwng lama o bo tongo. Nini Maharani Kanchan Prabha Devi, nini tamo hwnai Bir Chandra Manu o Maharaja Bir Chandra Manikya, omo hai rok chwng statue tawi chini history no chwng revive khainani bagwi chesta khai tongo. Chini tourism chwng belai khe chini haste o develop khaini nango. Recently chwng water fountain chwng inaugurate khaikha Maharaj ni yaktwi. North East ni jotoni sai mane naithokuk tei kuchukuk chini water fountain, Maharaja ni saktharmung bai no chwng NAC o recently tabuk chwng TTAADC ni bobon chwng Shillong o khaini hinwi long time chini project pending tongmani, recently tabuk sanction wngkha, asa khaibo chwng Shillong o jaga rok clearance wng thangkha hinkhe fund to sanction wng paijak almost 5 crore ni, chwng TTAADC bobon rok bo samung tangmanai, chwng phai phuru ni simi bono project proposal rohormani. Omo hai khe chwng chini Tiprasa no jate phatar haste o bo porinani medical treatment ni bagwi thangwi subida manai jat, omo hai yapri sewi tongo. Bahai kheno chini industries department bai chwng Tata Strive bai Tata Group ni hotel management chwng swnamwi tongo. Tabuk oro jaga chini Khumulwng tamo swnai narwai tongthai jeta tongmani aro jaga hotel management ni training center khuloknani bagwi tabuk samung starting tongo. Khulumkha jotono, bisi thango bisi phaio, haikheno chini tongthokma tringbo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়। কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর কালীবাড়ি road, power house water complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक। 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna korwi thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tong. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi o samataini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow.